Hola gente trola XD, hoy haré este shitpost de un par de segundos para promocionar un servidor de Discord. El server se llama Jones Farm, ahí encontrarás de todo para hablar. Bots, deportes, gaming, anime, etc. son algunas de las cosas de las que puedes hablar. El link para unirse está en la descripción del video, la neta buen server. Hay 20 bots para usar todo tipo de comandos que quieras. Tenemos canales de voz para hablar, canales de música, hasta puedes seleccionar tu rol en el canal selección de roles. Canales. General, Otaku Zone, K-Pop, Gamer Zone, dibujos, shitpost y 4 canales not safe for work. Un saludo al tío John por permitirme promocionar el server. Adiós.